Республикӑра «Безналичная Чувашия» проект пурнӑҫланать. Унӑн тӗп тӗллевӗ халӑха суту-илӳре тата ытти тытӑмра чӗр укҫасӑр усӑ куртарасси. Республикӑра пурӑнакансем тӗрлӗ ҫӗрте карттӑпа е укҫан тӳлеҫҫӗ. Ку ыйтупа Елена Дмитриева корреспондент кӑсӑкланчӗ. Хут укҫа вырӑнне пластик карта. Чӑваш Енре халӗ кашни лавккара тенӗ пекех терминалсем вырнаҫтарнӑ. Шупашкарти пӗр паллӑ кафере те ку хатӗрпе ҫулталӑк каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫӗнӗлӗхе сутуҫӑсем те, кунта килекенсем те ырласа йышӑннӑ. Иртнӗ ҫулта пире терминал карточкӑсем туса пачӗҫ. Вӗсемпе питӗ хӑвӑрт усӑ кураҫҫӗ. Хӑвӑрт эпир обслуживать туса яратпӑр. Ҫынсем черетре нумай тӑмаҫҫӗ. Пире питӗ килӗшет ун пек ӗҫлемешкӗн. Юлашки вӑхӑтра эпир магазина ҫӳресен картӑпа усӑ куратпӑр. Мӗншӗн тесен хӑвӑртрах пулать, черет кӗтсе тӑмалла мар, укҫа та шутламалла мар. Питӗ аван, питӗ лайӑх. Обществӑлла транспортпа ҫӳрекенсем валли вара ятарлӑ электронлӑ енчӗксем пур. Унпа усӑ куракансем билетшӑн йӳнӗрех тӳлеҫҫӗ. Водителӗн те укҫа-тенкӗ шутламалла мар, вӑл ҫул ҫинче темлерех пырать. Транспортра ҫӳренӗ чухне Эпӗ картӑпа пользоваться тӑвап. Единая транспортная карта. Укҫа шырамалла мар. Каждый год магазина, конечно, укҫалла. А вот транспорт, если япала туяннӑ чухне, если укҫа пулмасассӑн ҫумра, например, ун чухне картӑпа. Транспортный картӑпа анчах тӳлетӗп. Транспортный карта. Разници тӑватӑ тенкӗ. Картӑпа аптекӑра лавккара ӑҫта май килнӗ ҫавӑнта укҫа шыриччен, кӗсьере вак укҫа шыриччен яланах картӑпа ЕТК карти транспорт ҫинче. Паян кашни килсе компьютер умӗнче ларсах онлайн мелпе япаласем туянма тата пулӑшу ӗҫӗсем илме пултарать. Вӑл шутра автобус, самолет, поезд ҫине билет илме май пур. Вокзала кайса вӑхӑта ирттерес ҫук. Ятарлӑ сайта кӗрсе билет суйламалла та банк карттипе тӳлемелле. Телефон ҫине ҫавна ҫирӗплетекен код ярса параҫҫӗ. Ӑна сайта ҫырмалла ҫеҫ. Халь банксем питӗ нумай ҫӗнӗлӗхсем, ҫӑмӑллӑхсем параҫҫӗ. Ҫак карттӑпа усӑ курсассӑн ӗнтӗ эпир программа лояльности тетпӗр ӗнтӗ. Бонуссем параҫҫӗ, укҫана калла тавӑрма та пулать. Карттӑпа усӑ куракансем тупӑш илме, вӑхӑта перекетлеме пултараҫҫӗ пулин те аслӑ ӑрури ҫынсене ҫакӑнпа илӗртеймӗн. Вӗсенчен ытларахӑшӗ енчӗкри укҫапа меллӗрех теҫҫӗ. Карта пур, вы усӑ курмасть. Хут укҫапа ҫӳреп. Карта ман только кассӑра илнӗ чухне анчах использовать тӑвап. Хут укҫана вӗреннӗ, ман книжки та хут книжки. Ҫавӑнпа пурӑнап. Безналичная Чувашия проект ӗҫлеме пуҫланӑранпа Чӑваш Енри кӑтартусем самай лайӑхланнӑ. Пӗрремӗш октябрьре илсен 48 миллиард общий оборот безналичный оборот республикӑпа вӑл пӗлтӗрхи шайпа танлаштарсан 34% ытларах. Ҫак результатра ӗнтӗ паллӑ пулчӗ пирӗн. Паллах ӗнтӗ ку ҫитӗнӳсем пирӗншӗн нумай мар, пирӗн тата нумай та малалла ӗҫлемелле. Ҫитес вӑхӑтра чӗр укҫапа усӑ куракансен шутне тата чакарма палӑртнӑ. Ҫакӑ Чӑваш Ен экономикине аталантарма пулӑшать, коррупцие чакарать тата ҫынсен финанс пӗлӗвне ӳстерет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров, Виктор Степанов.